Okay, the amazing concert eh, la m eh, with the whole Dagbaŋ kurugu teeŋgi lana, multi-talent comedian ka binyɛra pam pam ka o niŋda. Ti yɛn chaŋla ti naa sani ka kpahi zaachi n-ti nya o ni yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli zaŋ kpa the amazing concert and the first time ever ka ti nya ka culture dance ka di kana through ŋɔ maa. Chief, ti kana sani, amazing concert din ka a mali ni a yɛli dinni. Inshallah, n puhiya ka paɣa pam because a lihi salo shɛli din yina maa n ti so o tiri jilima pam, o tiri jilima pam biɛhigu ni. So di kɔŋko zuɣu ti gba ku yɛn ti zaŋ kali diɛma maa na n ti wuhi ti maŋ ka o maŋmaŋ baŋ ni kamani ti yuri o. So ni nya salo maa shɛm maa n niŋ suhupiɛlli pam, n niŋ suhupiɛlli pam. Okay, zuŋɔ chief, a ni ŋmaligiri ŋɔ a na yaa yɛn labimina with another brand bee zuŋɔ ŋuna a li a ku wa wa ŋɔ maa ti. Zuŋɔ ŋuna n bela one side maa, zuŋɔ n ku bela kali maa polo. Di zuɣu yi lahi yɛn labina gba kali maa ka n ku yɛn labina ti diɛm. Inshallah. So di ku tu ni a yɛli ti yɛltɔɣa shɛli. Eh, maa mi kuɣa bɛ ni ŋmɛ bi ŋahili ni dandan bɔra sandari gbaŋgbaŋ dan sandi maayu maayu woori taaku ni daadam ŋuna ni a chani ka na bi paagi a paabu shɛli a bi yɛn nirigu ma eh so di ku yɛn shɛm m-bala n-yaw. O yɛli yɛltɔɣa shɛli di pa nyɛ ŋun wumdi kuɣa bɛ sili a bɛ understand li. Okay, chief. Paɣa yɛn ŋma shiri di. O bi ŋmari shiri. Naa ka fara. Kurigu teeŋ la. Daa ŋɔ Di yɛltɔɣa poya pam. ka paai. N gba paɣi pam yawa. Okay.